Luis Cernuda, poeta del exilio, sevillano, de madre sevillana, padre puertorriqueño. Nació en 1902 en Sevilla y murió en la Ciudad de México. Llega a México, pero para esto él sale en la época de la Guerra Civil, sale hacia Londres y empieza a enfrentar el idioma inglés. Antes había estado en Toulouse, pero eso era otra cosa. Es un poeta muy influido por la poesía francesa. Baudelaire, Mallarmé, Raverdy. Después de Londres, los Estados Unidos le ofrecen un trabajo. Él lo acepta porque su situación económica era difícil, como en casi todos los poetas del exilio y del no exilio también. Decía Unamuno que deberíamos desconfiar siempre de los poetas que no son pobres. Y quizá tenía razón. Luis Cernuda pertenece a lo que se ha llamado la generación de 27, generación española que rinde un homenaje a Góngora, al centenario de Góngora. Y por supuesto se preocupa por todos estos recursos de la retórica y de mantener ese numen mágico del lenguaje artístico. También se le ha llamado generación de 25 porque colaboran especialmente en ese año Alberti, García Lorca. Se le ha llamado generación de los 20, en fin, generación de la poesía pura. Pero vamos a mantenernos ortodoxamente en llamarlo de la generación de 27, porque es la que le corresponde originalmente a esa intención de rendir homenaje al poeta de poetas, don Luis de Góngora y Argote. Él escribe varios libros, pero todos bajo el título o el amparo del título La realidad y el deseo. En esta edición del Fondo de Cultura Económica, colección Tezontle, Luis Cernuda ofrece la poesía que va de 1924 a 1962, amparada en 11 libros que aquí están reunidos. En cada lugar, en Londres, en los Estados Unidos, él escribió y tuvo siempre la fortuna de ser editado, pero podríamos decir que Cernuda es un poeta de la soledad y un poeta que, a pesar de sus ediciones, no fue precisamente bien recibido. Sus preferencias sexuales lo hacían un poco ser señalado. Recordemos que está viviendo en una época de posguerra, donde los criterios eran lamentables aún. Cuando viene a México, es profesor de la Facultad de Filosofía y Letras, profesor de literatura española, cursos monográficos que él impartía con gran elegancia, un hombre refinado. Y quizá nos convenga recordar lo que dice en este brevísimo retrato Vicente Aleixandre, amigo suyo, y que admiraba también su poesía. Dice que Luis Cernuda tenía el pelo negro, de un negro definitivo, partido en raya, con hebra suelta y lisa sobre su cabeza. La tez pálida, escueta la cara, con el pómulo insinuado bajo la piel andaluza. Dominaban allí unos ojos oscuros y un poco retrasados, tan pronto fijos, tan pronto vagos y renunciadores. Le vi, dice Vicente Aleixandre, le vi con ellos recorrer las cosas, como si las estuviese viendo pasar en una corriente, mientras oía su voz, con dejo sevillano serio, modular unas breves palabras amistosas. Caballero gentil, indudablemente, don Luis Cernuda. Fino, elegante, delicado, de una sensibilidad a flor de piel.
pasó por todas las influencias de la poesía. Estamos hablando de la poesía finisecular, Baudelaire, Rimbaud, pero también llegó a recibir con gran emoción la poesía surrealista. Difícil para muchos poetas que querían unirse a este grupo, y que Cernuda lo logró muy bien. Vamos a leer algunos textos de sus diferentes libros. De su libro Los placeres prohibidos, libro que llamó la atención porque trata muy abiertamente el tema erótico, donde a veces nos hace recordar la poesía francesa y también las libertades que la nueva poesía, amparada por Góngora, aparece en el siglo XX, en los inicios del siglo XX. Este poema se llama Te quiero. Te quiero. Te lo he dicho con el viento, jugueteando como animalillo en la arena o iracundo como órgano tempestuoso. Te lo he dicho con el sol, que dora desnudos cuerpos juveniles y sonríe en todas las cosas inocentes. Te lo he dicho con las nubes, frentes melancólicas que sostienen el cielo, tristezas fugitivas. Te lo he dicho con las plantas, leves criaturas transparentes que se cubren de rubor repentino. Te lo he dicho con el agua, vida luminosa que veía un fondo de sombra. Te lo he dicho con el miedo, te lo he dicho con la alegría, con el hastío, con las terribles palabras. Pero así no me basta. Más allá de la vida, quiero decírtelo con la muerte. Más allá del amor, quiero decírtelo con el olvido. Esta expresión de quiero decírtelo con el olvido, como algo más allá del amor, algo más allá de la muerte, nos hace pensar en que él fue también un poeta del olvido. Quizá la disciplina militar impuesta en la familia, su padre era militar, muy estricta, muy enriquecedora de disciplinas, pero también muy eliminadora de la magia de la vida infantil. Muy poco dispuesta a esa vida a aceptar la fantasía de la que Luis Cernuda estaba lleno. Es un poeta, Cernuda, que enfrenta la poesía muy joven. Por ejemplo, en algún momento los restos de Bécquer fueron llevados a Sevilla. Como sabemos, Bécquer era un poeta sevillano, y se hicieron grandes homenajes. A Cernuda le bastó saber que habría grandes festejos por Bécquer, y de inmediato se puso a leerlo. Gran influencia, y diríamos que la primera influencia poética que recibe Luis Cernuda. Quizá en esa parte romántica que nos habla del olvido. El título del libro producido por esta ocasión se llama Donde habite el olvido, verso beckeriano. Quiero, con afán soñoliento, gozar de la muerte más leve entre bosques y mares de escarcha, hecho aire que pasa y no sabe. Quiero la muerte entre mis manos, fruto tan ceniciento y rápido, igual al cuerno frágil de la luz cuando nace en el invierno. Quiero beber al fin su lejana amargura. Quiero escuchar su sueño con rumor de arpa, mientras siento las venas que se enfrían, porque la frialdad tan solo me consuela. Voy a morir de un deseo, si un deseo sutil vale la muerte, a vivir sin mí mismo de un deseo, sin despertar,
sin acordarme, allá en la luna perdido entre su frío. El deseo de la soledad, también una característica romántica, una de las múltiples características del romanticismo. Es evidente que Luis Cernuda se ha ido acuñando estos doblones macizos de soledad, de olvido, de amargura, de búsqueda permanente de encuentro consigo mismo, de búsqueda constante de saberse solo y olvidado. Lamentablemente Luis Cernuda no fue un poeta precisamente admirado por las masas como buen poeta. Cuando las masas entran a admirar a los poetas, tendremos que reconsiderar sus esencias artísticas. La poesía, bien lo sabemos, es un ente aristocrático para un público refinado. Quizá por eso la poesía tenga tan poca parroquia, tan pocos lectores, que ya de antemano consideran que leer poesía es algo ocioso porque no se le va a entender. Nada más incierto. Quizá lo que hace falta es formar lectores de poesía, adentrarlos en los problemas de la retórica para poder acercarse y disfrutar grandemente las maravillas de un artista. De su libro Nubes, volvemos a la idea de la tristeza, volvemos a la idea del recuerdo. Dice Luis Cernuda: por las esquinas vagas de los sueños, alta la madrugada, fue conmigo tu imagen bien amada, como un día en tiempos idos, cuando Dios lo quiso. Agua ha pasado por el río abajo, hojas verdes perdidas llevó el viento desde que nuestras sombras vieron quedas su afán borrarse con el sol traspuesto. Hermosa era aquella llama, breve como todo lo hermoso, luz y ocaso. Vino la noche honda y sus cenizas guardaron el desvelo de los astros. Tal jugador febril ante una carta, un alma solitaria, fue la apuesta arriesgada y perdida en nuestro encuentro. El cuerpo entre los hombres quedó en pena. ¿Quién dice que se olvida? No hay olvido. Mira a través de esta pared de hielo ir esa sombra hacia la lejanía sin el nimbo radiante del deseo. Todo tiene su precio. Yo he pagado el mío por aquella antigua gracia. Y así despierto, hallando tras mi sueño un lecho solo. Afuera yerta el alba. Y por último, recordaremos de Luis Cernuda, poeta que murió en la Ciudad de México en 1963. Quizá de un mal de soledad, de un mal de tristeza, en un mar de incomprensión. Lamentable, indudablemente. De su libro La realidad y el deseo, el volumen número 11, que se intitula Desolación de la quimera, parece que nos habla un poco de él en este poema que se llama Niño tras un cristal. Y ahí parece que es Luis Cernuda de pequeñín observando, mirando todo aquello que le era especial, que le era un descubrimiento enorme de la vida. Al caer la tarde, absorto tras el cristal, el niño mira llover. La luz que se ha encendido en un farol contrasta la lluvia blanca con el aire oscuro. La habitación a solas le envuelve tibiamente y el visillo,
velando sobre el cristal como una nube, le susurra lunar encantamiento. El colegio se aleja, es ahora la tregua, con el libro de historias y de estampas bajo la lámpara. La noche, el sueño, las horas sin medida. Vive en el seno de su fuerza tierna, todavía sin deseo, sin memoria, el niño y sin presagio, que afuera el tiempo aguarda con la vida al acecho. En su sombra ya se forma la perla. Gran poeta, Luis Cernuda.